tal on plekki. Ja temast saab meie uus president. Eestis tehakse lollides kuulsad, nõtle miks. Ja Kihnu Virve pühi näotse Irve, sa oled lits. Ainult üli visa mees ja kisa vanur saagim tahab visa. Nii et tegelt hoopis mina olen Koidu lapse isa. Nüüd poeta üks pisar, sest vaid on eigaus kisa pappi. No lasen lilla tunniks välja, siis surun tagasi kappi. Mõtetu päev, ujulaske trenni enam teha ei saa, sest basseinis on vaal, üleni lateksis kivisaar. Ning, ning, väike ja uurime midagi uut, kes on Abrahami pruut. Jah, Merle Palmist on ka juud. Jah, keegi oli põõsas, kui prügi välja läksin viima. Tooge palun kassi liiva, villuparvet läksin kiima. Ja praegu Peeter Rebane valis hädaabi numbri, sest Kalev Rebane mängib Solari seesel üli raskelt trummi. Nüüd musikaalse mend saab päris suure promo. Ümber ringi ainult rahvas ja vaid on eigaus on ikka homo. Ettevaatust juud. Jah, tulin just tahjust sõber. Tulen uusuta, mu nahk on krõbe. Ettevaatust juud. Ma pole paustlik, sest et näe 13 reede mind ei koti, viiendal on palga vaja. Miks mingi rassist oled väär? Las ma hingan rahus kaasi. Sa vaata seda pilti, see on postkaart otse Auschwitzist litsi. Hitler oli lihtsalt kade, meil on juukseid, ta on lage. Ja kui käisin Saksa naistes, pani Führer jälle scheisse. Ma tean juutides kõike, olgu nad mis tahes masti. Näiteks Eino Baskin tahab täiega Karin Raski. Ta juba madalast ja maast, sain ma aru mis on saast. Nii et Nexus Amerika, kuula mind ja pea üks väike paast. Ja kui loomasõbrad mind ei vihka, varsti hakkab pihta. Kui su koer sittuma ei õpi jalutada, ainult verist rihma, usu mind. Allah lubab neitsisid ja XXX ja tegelt saad sa pudel viina ja ainult kolm vene litsi. Ja mulle meeldib ellen niit, ase pullerit subriit. Üks halb sõna ja Koit ja mina kolime kaugele siit. Ja tšau Silvermägi, palun ütle, kas sul on tulve. Ja tšau Adeliina, kas keegi sulle siis on tulve. Ja kas tõesti su sõber mängis Hollywoodis laipa, peab see paika. Oh, tahaks ka näha, ma lähen toon kohe kaika. Ettevaatust juud. Ja kui tundub kahtlane, uuri mida tähendab Abraham juudi rahvale. Ettevaatust juud. Tahaks teada, kes seal lediseb. See on Itaka Maria, kes võtab paastu tõhise. Ettevaatust juud. Elas üle holokausti. Ettevaatust juud. Vaata youtube.com. Ettevaatust juud. Ei mõista, miks te sõnu ei vali. Sitaks plekki pole ju ühegi juudi puhul nali. Selgelt nägev, Sergei on petis, aga miks ma seda väidan? Varastasin ta ripsme duši ära, miks kaardid seda ei näidan? Olen ju üli lahe, nagu Janne Saare vittu vahe. Või nagu gümnasistis poisi pilt Lauri Leesi rahakotti vahel. Lillad alguses nussivad sojusid, kuni see küps. Ja siis hakkavad ajama, et kaks riista on parem kui üks. Nüüd läksin minema, sest Kristal Ensin tuli tuppa. Ja kõikest ta saated olime näin, hakkasime nutma. Tegelt võtsin asja lihtsalt, sest mu geniaalsus on lihtsus. Ja läksin lõin öise vahtkonna ukse ees mõnusalt pihku. Siis üks tunne ütles, et ei, sa ei saanud petta. Ja tunne aja pärast olingi oma diimanil, keset Evelin Seppa. Oi, kallid naised, las ma kannan teie eest hoolt. Sest vastasel juhul oleks ma ju hoopis nende homode poolt. Nagu kuldkalake, kes pole enam kõige puhtama nimega. Kui sõber ta kätte sai ja käskis tal kolm korda imeda. Ettevaatust juud. Ja kui oled mu vennast kõvem mees, läheb ikka raskeks, sest mul on üks vend veel. Ettevaatust juud. Vanu ranu ära kilju, sul on hooldekodu tants õhtud, mitte kiriku pidu. Ettevaatust juud. Tasa, naabrid on neegri. Ettevaatust juud. Püksid maha, ütles Jaagub Keemi. Ettevaatust juud. Naudi oma elu, kui see on sul mugav, see kestab seni kaua, kui nii jumal seda lubab. Ettevaatust juud.